Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, Diyos marhay na medyo nagtataga uran-uran, buda nagtataga init-init na pagkaaga. Huwebes, Primera Dia kan Desyembre. Let me now greet you officially an advanced Merry Christmas sa Indoga, boss. 24 dias bago ang petsa 25. Ang kaaldawan man kan kamundagan kasatuyang mahal na kagurang na Jesucristo. Ano man po ang kasiributan amang Diyos dapat enot sa gabos, Huwebes man ngunyan, St. Jude. So devotos, mga devotos dyan ni St. Jude, may pagkakataon po na magpasalamat lamang sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Asin padagos kitang mga G para man sa giya, asin proteksyon kasatuyang mahal na kagurang nan. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to kay Sir Rodel Niño Franco. Sarupong magiting na registered nurse, public service officer, bilang public nurse diyan sa Bicol University. Ha? Maray na aga tabi isay mo, Sir Rodel Niño Franco. Happy birthday! Tingog kan banwaan po naglalaom na sana po yaraong kamo dyan. Nag-aarantabay man tabi. Kumusta lamang mga taga-Ligaspi? Paramdam 0961-759-0888. Smart number ko. And Globe 0926-015-6020. Albay District, good morning kay Kasag. Sagkod sa mga amigos niya to dyan. Si Kapitan Atan Rodenas, ang samuyang punong barangay kan na 16. Siyempre, subarkada tama ang dating kapitan. Ngunyan, barangay kagawa Jojo Monforte, as in sa familia. Sa gabos na taga Washington Drive, Maray na aga, dyan sa Tula-Tula, Marquez. Siyempre, sa daraga, Maray na aga, Sir Ato Lim, dabe sa familia, yan sa Tapgas Petron Gasol, tropa niya to dyan. Ah, sa mga nagluluto ngon yan, mas minasiram pag Petron Tapgas Gasol, sabi ni Sir Ato Lim. Ay, sa Gregorian Mall, sa yung mga security guards man dyan sa tuyang suki, pati na po sa staff and crew ka na Max's Gregorian Mall. Yan sa Gregorian Mall, good morning. Opening na sinda. Magandang umaga, Doc Philip Roa. Sagkod magkitang alas 10, Huwebes ngunyan hatabi. Sagkod kitang alas 10, kasabay ang tropa. Pading Jim, kumpareng Al, kumpadreng Jomar. First, second, third district. Maray na aga palang tabi dyan sa mga taga Premier Distrito. So nag-antabay sa 106.9 WGBFM sa Muyang Sister Station. Tingog kan banwaan po inikan DCGBN sa Indong Nadadangog. Maray na aga sa staff. Pag-iriba niya to dyan sa hanap buhay sa panginot ni Sir Dex Velez. Si Luen, si Joshua, si Ann, si Aonman, sama ni Bella Henry Mata, the boy. Sa Muyang Mobile, control technical sa AM band. Kumpareng Nal Baldo, kan barangay Dap Dap, the home of Señor Santo Cristo. Maray na agad yan sa Indo, Pading Nald sa Jigs Baldo Welding Shop. Si Pading Nald ang minalusutkan sa tuyang mga programa ngunyan sa radio, sa AM band, region-wide, lalo na dyan sa Catanduanes. Maray na agad tabi sa Indo. Kumusta ka mo dyan? Sa Virac, sa Bato, sa Renen de los Reyes, sa Bato MPS. Mabuhay ka mo. Sa Gabos, dyan sa San Andres, Catanduanes. Happy fiesta kasuhapon, ha? Igwapang pansigunda diya lamang.
masiram baga padingnal pagfiesta, so nagahanap ka na sa kusina, sa kaldero, kan sunatada, masiramon na bayahian, ano ha? Yung mga padin, ay ko pa nga yan, so adobo, ay ko pa so umba, so kunyan, so igado, so mga tada baga, so mga itip-itip, iso so nasiram ka yan. Sa newsroom, tarabang-tabang dyan, siyempre, the ever-reliable news manager, Mark Bella. Sumada lokal, siyempre pag-abang ka ng mga istorya national, international. Katuwang Fran Chamay Boras, FMB. Uy, si Angel, ha, may pinag-asikaso importante. Ha? Angel, namustas, ha? May pinag-asikaso muna importante. And siyempre, yaon, ang satuyang pag-iriba man sa IT sa broadcast ni online, worldwide, netwide, DZGB News Online sa Facebook, as in sa YouTube, DZGB Legazpi City. Si Richard Astor, siyempre si Tresha May, Tresha Marie ba yan? Marie o May? Tresha Litana. Kaya sabayan po yan, nadadangog kami sa AM band, nahihiling pa sa internet worldwide, netwide. Haluyo na po yan, sabayan. Ako man po ang sa indong servidor sa radyon, sa indong pong public information officer ng bayan, ang PIO ng bayan, si Pio Fernandez. Good morning from the Philippines, dyan sa mga nag-antabay sa DZGB News Online. Tabi! Check, check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, tingog kanbanwaan. Pwede man sa sakuyang account, tabi, Pio Fernandez, hanapon lang tabi nindo sa Messenger, Pio Fernandez. Yan. Maray na aga sa familia, uwi dyan sa Barangay Otso, kan Albay District, Washington Drive. And naka-tune in man daa ang si 2787 and 1863. Good morning, tabi. 1863. Last 4 digits. Maray na aga sa Indoga, boss. Okay, may mga major developments kita ngunyan pa, ano, na pinagsusubaybayan, tabi. Manunungod ini dyan baga sa sitwasyon sa Kapitolyo. And piglalauman na mag-abot ngunyan mismo ang sekretaryo ka na Interior and Local Government, Benhor Abalos, tanganing iyo ang mag-administer kan smooth transition of power dyan sa Kapitolyo. Ano? May informasyon na kita na inrib kumbaga na ipaabot sa satuya. And sabi daw may informasyon naman na ipinag-relay yata si Governor Noel kay Secretary Benhor Abalos na there will be a smooth transition and turnover of power and reins of governance, pasisiring sa kay Vice Governor Grex Lagman, Attorney Grex Lagman. Iyan ang ipinaabot sa satuyang informasyon, tabi, na nakalap man kan satuyang mga sources na ang sabi daw, igwa na ning mensaheng ipigpaabot ang gobernador kay Secretary of Interior and Local Government na there will be a smooth transition of power. So, iyan po, dahil man kita nin independent confirmation pa ka iyan, kung baga mananggad, ano? Basta iyan, sana po ang nakaabot sa satuya man na informasyon. As to the veracity, tabi, it will be between the Secretary of Interior and Local Government and Governor Noel Managad kung ano ang may kinaaraman sa siring na bagay. Basta iyan lang po, so nakaabot sa satuyang informasyon daw, tabi, ano, ha? And may mga porsyon man kita nin dokumentos na nagkakakurua na resibi. Porsyon ini, date November 30, 2022, reference, Commission Resolution promulgated last November 18, 2022, denying the motion for reconsideration filed by Governor Noel Irusal
in petition for disqualification open parenthesis SPA number 22-031 DC close parenthesis against him by Joseph San Juan Armugila. In view of the above references, be informed to the implementation of writ of execution issued by the Commission on Elections open parenthesis COMELEC close parenthesis against Noel E. Rusal, Governor of Albay, on December 1, 2022. Further, Benjamin Abalos Jr. SILG will visit Legazpi City and will lead the SAD activity. So, iyon na po yan sa madaling sabi. Ang information is mabisita digdi ang sekretaryo mismo ka na interior and local na gobyerno na iyo ang masupervisar ima-implementar kang writ of execution. Kumbaga, ipautob na su desisyon kan Commission on Elections. Ta as of now, duma naman sa ibong nalado tabi sa grupo na Governor Noel, de ipamampo nakakakuanin anuman na desisyon favorable or not sa indang grupo coming from Supreme Court. Ta duman baga nag-apilar man ang grupo ni Governor Noel praying for the Supreme Court na makapag-issue ng injunction and or status quo ante order. Yan, pag status quo ante order, daing hiriruan, stay put sana. Dainin surusaralida, stay put. So, sagkod mo niyan tabi, nothing has been issued coming from Commission on, o kaya kan, from the Supreme Court. Dai pa man nakakakuha po ang grupo ni Governor Noel. Ano tabi? So, ang satuya man na informasyon na nakukuha pa is si Vice Governor Attorney Greg Slagman, siyempre, nagpufungsyonar bilang busy gobernador, mapasiring dyan sa Kapitolyo, tayaon ng opisina. Ano, and so grupo man ni Vice Governor Attorney Greg Slagman, bilang abogado, ang sa indang pahayag man is just let the judicial process take its own course. Kung ano ang rule of law, kung ano ang ipigmamando kan sa tuyang lahi, magpasairarom sa birtud, as in magpasairarom sa kagustuhan kan lay. Bako po sa kagustuhan kan anuman na grupo na may numerong dakula, so tigapod na mob rule, anarkiya, bako po. Let the course of justice prevail. Yan. Yan ang sitwasyon. So yan po tabi. As of the time, baga manangad, kuno arin iyan na mangyayari na mga pinag-abangan niya to, stay put. Ano ta, we will be there where it happens, when it happens, and we will give you straight facts, straight news, unadulterated as it is, where is it is, and how it is happening, tabi. Lalo na dyan sa Kapitolyo Provincial. Stay put lang po ka mo, tabi, ha? Ta, yun na yan, pinaglalaoban na mag-abot ang Sekretaryo kan Interior and Local Government because itong surit execution was duly served. Ano? Naipaabot na yan sa ambos partidos. Sa grupo ni Governor Noel, budo duman mas sa grupo ni Armugila. It was duly served na tabi using yung electronic processes tangunyan which is recognized by law. Igunin mga procedure kaan na iyan po na-receive na constructively for all legal intents and purposes kan mag-inibong nalado. The question now is, digdi na lang sa last phase kan istorya ka iyan, implementasyon na tabi. And no less than the Secretary of Interior and Local Government will administer the implementation kan writ of execution, Secretary Benhor Abalos. Sige, isiyong tamunan mga istorya pa dyan sa luwas, sa palibot. Nasa linya,
Sian sa oras na alas 9:20 nin pagkaaga. Ams, what's happening? Go ahead, tabi. Good morning, Mr. Pino. Good morning, sa mga panatabay. Mga nagdagdag niya kung barista sa tahapan na mga isyu politikal na nangyari ngunyan sa palibot kan probinsya kan Albay. Panagos man kinahat ang nabigibong espersos kan na Commission on Elections o Comelec Provincial Office kan Albay para sa mangyayari na voters o continuing voters registration. Ini ang bagay na napag-araman kan DCGB News gikan na sa opisina ni Atty. Maria Aurea Bubunaw ang Provincial Election Supervisor kan Albay kung sa inonsing aldaw na sana mapuuna naman ang continuing voters registration digdi sa tuyang probinsya. Disigun sa iya dahilan sa nagpaluwas naman ni Orden ang Sendang Sentral na opisina dyan sa Metro Manila na ibabalik pagkararay ang implementasyon kan voters registration sa maabot na December 12, 2022 as in madural sa nainiisagod sa ika-31 aldaw kan bulan kan Enero sa maabot na taon 2023. Sa laong si Bunaw, handa man nagiraray ang mga opisina kan sa Sendang okay, ang mga local offices kan Copenhague sa bilog na probinsya kan Albay para sa siring na bagay mantang naghahagad siya ni na kooperasyon at partisipasyon na kanang magpaharihisro ng botante gamit na daw ang mga nakatalaan al daw as hindi magsurusuan sa final day kan registration. Okay, and ano, that includes Saturdays and Sundays, tabi, budaso oras, over? Ang oras tabi kiri sa PO is 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Saturday sana. Lunes, Sundo, Sabado. So, Domingo pahingalo man sa Madam Attorney Aurea, no? Roger, pero kayo ba din sa PS sa Monday to Saturday na ini, so mga holidays, kayo ba mag-inaray? Kasabay, so inclusive of holidays? Yes po. Basta laog duman sa Lunes, Sundo, Sabado. Roger, and bako sila daw tabi sa PS sa mga Comelec offices nila, kundi posibleng magbuktak naman sila ni satellite registration sites para duman sa mga hararayong barangay. Yan, okay. So, that's it, ano. Now, igilita mo na so sa Comelec, kumustang physical na situation kung nakaaligada ka tabi sa Kapitolyo? Go ahead, tabi, Ans. Roger, actually, ang location kan DCGB News, saan sa nangyipa sa Wabakan, opisina kan Comelec, Albay, sa PIO, ang sitwasyon mo niyan, kung kasumagod din sana sa may pasasad ka na entalakan na Kapitolyo, na mga supporters, sa mo niyan, may mga nakasambay naman, hindi sa may penyaran na park na nakapagtabay mong gilay, may mga pagkakaibay na nakaanda, nandang mga kapulisan na nakasulindugin ni nag-pacify ng gilay ka na peace and order digdi sa ito yung sa palibot ka ining penyaran na park as in man na Kapitolyo Provincial. Yan, oho, ta ang decision paano is nakaabot na yan sa mag-inibong dalado. The matter now na pinaghalat nyo yan is the physical implementation, yung transition of power, kumbaga man agad magpasiring na digdi si Secretary Benhur Abalos kan Interior and Local Government. Roger, pero as of now, sa PIO, wala pa man in movement, okay, development of the possible physical implementation na writ of execution and Comelec and Bank. Yan, oho, abang-abangan ta na sana yan dyan. Ta pag alas 10 baga pati, malaog man so PhilHealth. And daitaram ko na nung schedule ka na Secretary of Interior and Local Government, ano? Pero sa asam na, no-movement man. Okay, sige. Nag-sabihin nyo ka sa akin si Bob Hans, kita sa PCGB. Thank you so much, Hans, sa istorya. Alin dyan sa may Comelec Provincial Office, as in sa Kapitolyo Provincial, kasabay si Boy sa mobil. Aramong taman daw ang location man ni Kumpadre Ngal, as in mga dagdag na istorya. Kumpadre Ngal, what's happening? Good morning. Thank you so much, Pade. Medyo kuminalman ang sitwasyon digdi sa may pintuan kan Kapitolyo. Ta kasubago, nagrani mismo ako sa pintuan kan Kapitol tapig evaluate sa sitwasyon. Ngayon yan, medyo kuminalman na ta medyo nadagit man so iba talaga sa higpit digdikan na security. Ngunyan may mga nag-react na, may pig-question na so nag-guardia digdi sa pintuan. Ara mo, ang nakaprintera kaya digdi sa pintuan kan Capitol, bago man sa mga civil security unit, kundi uning grupo kan guardians
Okay, so... sa kaso, task force kapaligiran. Under what authority ang igosindaning kuang kaiyan na sindaan mag-secure kan kapitol yun na bako masindang civil security unit? Yes, tama ka sabi pare. Kaya sinda. May mga civilian na nag-question digdi sa grupo ngayon. Kasi bago nga ni, medyo nag-irinitan. So, pasuruway digdi. Ta, basta ang nadangog ko, na sabi kan ibang guardian sa kaso task force kapaligiran may instruction daw sa inda igoman kisarong civilian na nag-question ano nga yung instruction si isa yung nag-instruction sa indo na dahil kami pala ugundig di sa kapitolyo ngunya na office hour pati iyo ayan daisin na basta-basta ka yan tabi daisin na maging over enthusiastic ha primero so nag-orden sa inda kung sisay man dapat igo ito ning full competent authority to issue legal orders. Correct. Ikadua, sinda, anuan sa inda man na personalidad, tanganing sumunod duman, ano sinda, CSU sinda? Kung bakusin ng CSU, under what authority and sisay nagtao sa indang otoridad na mag-implementar kan orden na yan? Yan. Yan ang question man kanibang civilian na gusto maglaugdig de. Oto nga ni Sarot, may naram. Ata nga yata, suiba na civilian. Yao na sa laog. Nanakulo na kaya tabi pa de. Na nagkalaog na civilian. Oto, nagtuturukaw na sa laog ka na so, agyanan baga, pasakat sa Capitol. Iyo. Ano ko na ini kay mga civilian na nagpaka-uniform kay color pula? Mm-hmm. Natatana natutugutan iyan. Tapos iba dai. Iyo nga ni. Kaya iyo yung nagpasuruway kasubago. Nadakop ko ng ganso pasuruway. Di ko garing nakashot on there. Pero iyo yan so naging dalagan. Digdi sa may pintuan kan Kapitolyo tabi pa di. Well anyway, sabi mo baga di baga, tapos na ang kamtang ng kanistorya. Ngayon yan, kalmada na. Medyo nagkalma na, sabi pa di. Ano na, iguan na ning free ingress and egress ang mga tao dyan na gustong maglaog sa Kapitolyo, it being a public building? Yes, oo. Kumbaga, nagluwang na so siguridad. Anay na masyado piko question ang paglaog ka ng mga civilian, sabi pa di. Sisay na ang nagmamandukan na siguridad, is it the CSU na? Ang nahiling ko sa laog, so CSU. Pero hindi sa luwas, inanganing sa mga task force kapaligiran tapos so ining mga guardian, sabi pa di. Napapaano man iyan. Sa bagay, kung mag-disrupt sindakan na normal activity, anyone can question them manangad, no? Ano sinda, mga deputized sinda na agents or what? So, yan ang dapat na klaron. Pero ngunyan, okay na palang tabi. Medyo kalma na tabi pa din. Dahil nga nga itong may makusog man abot na civilian na nag-question talaga. Dapat lang. Pagpara-question itong mga nakaprintira naman sa pintuan kanda Capitol. Oo, ayun tabi. Tapos kung ka-question so naglalaog, question man itong suya, on duman na nakaturukaw sa mga hagdanan na ng kung ano man ang sistema. Yes, oo. Pati nga ni si Bata pagkiriba sa media, na mundo, ta, pati media, na ipig palaog. Ngunyan, okay na. Okay na. Medyo okay na. Dahil nga ni itong garinalinawan man so iba, iyo. Manamod sa pag-question ka, diba? Iyo, tabi. Ta, anytime, maabot yan ang sekretary para mag- kona so final stage na kan process. So, tanaiserbi na ang narit sa mag-inibong na lado. Aha. Kaya, okay. On the other hand, tabi pa de, ang mga polis ready na. Gulpi ang polis digde. Kasi bago ka-oron ko so, sa mga leader nila, pabayo, sabi nga ni Sir Kuya, ang sarong official, sana nga matapos na ini. Iyo, totoo. Makakonsentrate naman so pulis sa iba. Ta, gulpi talaga ngunyan ang pulis tabi pa didigde. Nabigisecured nga ni, anytime na umabot si Consisay sa DILG, nabigalat pa para sa pag-serve formally kan writ of execution. Kung ang pulis ang taunin siguridad, it will be a 100% legal. Yes, yan tabi, dyan sa Kapitolyo. Pero kung iba na, medyo ang tao managad man, malalainan kumbaga. Ayun, tabi pa din. Okay, monitoring lang kami sa update tigdi sa Kapitolyo. Alarma din tabi pa din. Thank you. Thank you so much, Kumpadre Ngal. May story hali dyan sa luwas. So yan po tabi ha, sabi tanangani, we will give you the information as it is, how it is, ha?
straight forward na informasyon kung ano nangyayari tabi and obserbasyon niya sa palibot. Nakatutok kita dyan, alas 10 tabi, na feel health malaog. Nagbutubot ang Palasyo Malacanang, ang DCGB po, aktibong member kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras, from Pag-asa, sakto 9:30. An oras hatod sa indukang aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Semeticon Cremel S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singaling ng mamahalin. Based on technical test versus brand X on polyester. Milo, Milo Energy, magpursigi. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max, ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max, gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Benazol plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max, now available sa mga suking tindahan. Tahariyo pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Dietabs. Kaya bilis kaan ang pakiramdam. Bilis kaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, kaantisado ka sa Dietabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Dietabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal. O maging single. Pwedeng maging konsentidor. O maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Age Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto. Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo. At aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo. At aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo. Todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean. With our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling na mamahalin based on technical test versus brand X powder and polyester. Ang Surf na gamit nyo. Todo linis at aming best. Ubo? Playmix! Hika? Playmix! Plema? Ilabas yan! Playmix 40 Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Playmix! Basta Lagundi? Playmix! Vitex Negunduel is the generic name of Playmix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Playmix! Hika? Playmix! Plema? Ilabas yan! Playmix 40 Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Playmix! Basta Lagundi? Playmix! Vitex Negunduel is the generic name of Playmix 40. If symptoms persist, consult your doctor. My plus baka mo sa life? Yes! Dapat pati kapinindo, may plus man. Arrogant Gems 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igbi na kita sa kapeng. May sangkap na marahay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gems 3-in-1 Coffee Mix with spirulina. Gems 3-in-1 Coffee Mix with wheatgrass. Gems 3-in-1 Coffee Mix with grapeseed extract. At Gems 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sain ka pa, kape na may halong herbal? E-Gems Coffee na yan. Asin tabangan kumusog an immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ni Gems 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gems 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna as in booster sa saon. Terminal ng sasakyan, daungan or pier. Simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na na-schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna as in magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Ayos, alas 4 kantos na. Oh, pasok! Kuya, natanggap ako sa trabaho! Aba, congrats tol! Pagdiwang natin yan!
Sa wakas, nakamtan ng matagal na hinihintay. Sabayan natin ng Hinebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Oh, cheers! Hinebra San Miguel. Sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Hinebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes. Catering service, food and manpower service, fashion hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services, located at Segovia Compound, Tagas, Daraga, Albay. Contact us at 431-4330-431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website, www.newblossomscatering.com.ph. Also, for hotel and events, please visit New Blossoms Traveler's House at La 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yes, yeah. Maraming mapipili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, yeah, no. Responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of mojito, margarita, gin pomelo, and cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Tay, hindi kita masyadong nakikita. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka, o baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina! Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Smog, t-shirts, cintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall. And their new branch, located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng mobile blood donation drive. Yang Mat Lechon wishes you and your family all the joys of this season and happiness throughout the coming year. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. As holiday season approaches, Yang Mat in all branches is ready to serve, satisfy, and bring life to your Yuletide season as we offer you our sumptuous foods like lechon, roasted belly, roasted chicken, fried chicken, chicken wings, milk tea, and many more. From Yang Mat Lechon family, Merry Christmas!
and a happy new year. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean. With our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling na mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGV. An exciting Bicol Pastores 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Inigigibuhon sa Desyembre 16, 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. An mga pastores mapahiling kan sa inang abilidad sa pagbaile asin pagkanta sa laog ng 8 minutos sa paagi kan tradisyonal na Pastores Abilene. And third placer, mauli din 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana din 150,000 pesos. 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Street dancing, 10,000 pesos. Asin best in costume, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2022. Live sa DZGB FB page. DZGB YouTube channel. Asin Radyo DZGB. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok, naklaradong ang papatok. Na siyang gustong gustong lutuin ang ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapang. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Ang shoshoma is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamathadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nong's, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hyper acidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Half day yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na ma-half day. Tapos yun, yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alvarez Baribar, taga FTI, Taguig City. Prueba sa kaibigti mo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, second floor, Pexan Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emiliano College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Dreaming of quality learning for quality people, Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PASCO level to re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ako, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbayo Jessic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang bayo Jessic. Ayos! Marita, pwede pa lang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of bayo Jessic. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue ang kasama.
kasama. With your kiss and blue. Choose must go. Dahil ito ang kiss and blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Hi, Su Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix 40 Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi? Plemix! Vitex Negunduel is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix 40 Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi? Plemix! Vitex Negunduel is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Webes, alas 11, sagkot alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGV 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Yan, tabi ano, sige, Merry Christmas po sa Indo Gabo. Saro pang report bago kita mag-wind up ka na programa. Webes kaya ngunyan, medyo halipot kita, sundo sa nang alas G's. Ako madarunta ang informasyon ni Pading Jomar. Pading Jomar, good morning, what's happening man? Salamat pa rin, Piyo. Sa dagdag na bareta, padagos ang pinagigibong pagdisinfektar kan Rural Health Unit kan malilipot sa Gabos na Elementary Schools, digdi sa Banuaan. Ini matapos na magbutwa kan nakalihis na mga aldaw ang kaso kan hand, foot and mouth disease sa nasabing Banuaan. Sa pagkikipag-ulay ngunyan kan DCGP News kay Dr. Hermeline de Guzman, ang Rural Health Officer kan malipot sa iyang kinumpirmar na sa record na guno ninda as of November 28 o itong kan Lunes, nagabot sa 16 ang kaso kan hand, foot and mouth disease sa Banuaan kan malilipot asin na ang kadaklan kan mga ini iyo itong mga aki o mga estudyante o pupil sa mga elementary schools di sa nasabing Banuaan. Dahil yung sinabi na ang bilang na ini na 16 as of Lunes, pero iguan ang reported na naman sa inda na dahil niya pamaraman kung pirang bilang na nagdagan ini as of today o tulungal daw makalihis ang enot na report. Susugay di Guzman na pigigibo naman gabos nindaan may Diyos para dahil maglakop ini kunsain ang mga apwerkan pagdisinfect ninda sa mga eskwilaan, pigapasunod naman ninda ang mga estudyante at mga magurang kung anong mga dapat gibuhon in kaso ng akin ninda nagpapahiling nin sintomas kan hand, foot and mouth disease sa man sinabi na ang record na ini iyo ang punta kang Enero. Gusto ko sabihin
bako man ini sa sarong lutsada sana ang bilang na ini alagad an makaadit paring Pio ta magpoon lang kang November 16 17 iyan ang mga aldaw na iyan bigla na nagduruble nag dagdag sukaso gusto sabihon susugtay didi kay Dr. Di Guzman na ang record na iyan igwang bulan na saro sanan nag positibo igwang bulan na dae mga araw kay pero pagabot kan bulan na Nobyembre kabangaan ka Nobyembre duman biglang nagburutuaan ang kaso kay ni nagtaon ni na sigurasyon si Di Guzman na pigigibo man nindan ka boss para makontrol ang pagdakol kan kaso kan hand foot and mouth disease digdi sa panuhat kan malilipot report Jomar Bian DCTV. Salamat Jomar sa istorya ali diyan sa First District. Ingat po ano sa hand foot and mouth disease ano tabi Joshua, standby na muna tabi. No? Ini lang ang sa tuyang ipapaabot. Ano? Iyan ang mangyayari po ngunyan sa Kapitolyo is just merely ceremonial na sanaman po tabi. Na portion ka itong so procedure na dapat sunodon sa smooth transition of power. Ano na, i-installar si Vice Governor Greg Salagman as governor. And si kinatawan Glenn Daong Bungaw as Vice Governor. And they will assume full authority as Governor and Vice Governor. Bako pong acting, bakong OIC. Bakong acting Governor, bakong OIC. Bako man na acting Vice Governor, bakong OIC. But full authority bilang Gobernador, Budabisi Gobernador. Tasangon yan, absent pa man po baga na judicial relief na nakukuha pa man sa Governor Noel. And ang writ of execution na yan po tabi, resibido na kan mag-inibong nalado. Yan, na-submit na yan sa inda, na-itaon na, iaunan sa inda, na-impormara na sinda. And for all legal intents and purposes, impormado na sinda kan efekto ka yan tabi. Ano? Itong so decision kan ka COMELEC ano na final and executory. Iyan na pagdyan po ni Secretary Benhor Abalos kung talagang malawos yan is just merely portion sana kan itong so ceremonya baga na magkaigwa na ning smooth transition of power. Tanday na po ni mapugol kan dalaga na iyan kan procedure na iyan susog sa lay ano spigapod na rule of law. And anyone, unitabi ha, ang sabi kan mga nakakasabot, mga abogado, anyone na magpugol without any legal basis at all sa transition na iyan, sa prosedimiento na ipigmamando kan lay, may be subjected to criminal offense. Makakampang ng criminal offense. And one of it is sedition. So pagpugol mo baga sa pag-implementar kan duly constituted authorities, mga otoridad, sekretaryo kan interior and local government, mga direktor, kung pugulan mo yan without any legal basis, i-disrupt mo yan tabi, magakampang ka posible ning kasong sedisyon. Kung pupugulan mo ang kansa indang pag-implementar ning lawful and legal orders, kung yan po, pupugulon mo without any court order man tabi, pwede kang lumaog sa man iba-ibang kaso kriminal. Kaya yan po tabi, ana, so mga yaon dyan na nag-antabay, ini pong mangyayari sa mga maabot na oras, if ever na iyon naman ang God, just merely ceremonial na sanaman po. Dahil na ni makakapugol duman sa efekto, sa birtud kan desisyon na iyan kan sa tuyang gobyerno through COMELEC. Ano? Kaya yan tabi, ano, kalma sana tabi kita. Taba ko yan basta-basta sana na mabarikada ka mo dyan sa Capitol, da ipapalaogon ang Secretary of Interior and Local Government, da ipapalaogon ang sisay mga persona na ma-funksyonar kan sa indang duly constituted authority, ano, na ma-funksyonar kan sa indang poder, obligasyon as in responsibilidad bilang mga gubernantes, igwa po nin kakampangon kita kayan tabi. So be very discerning tabi ano. So iyan na po ang sistema kan pigahalat na sa naman si Secretary Benjamin Abalos sa si Benhor para mag-administer po kayan. Ceremonial na lang po iyan. Dahil na po nin magkakapugol kay tungso pagdalagan kang proseso legal.
ano tabi, and without any court order coming from a competent and sabi na nga ni authority, korte o kunano pa man, day kita makakapugol ka iyan tabi. Taigo ning karampatan manahahampangon na legal na pwedeng consequences kung iyan po ang gigibuhon niya to, ha? So yan na lang po tabi, ha? So sa task force ko rin nagbabarantay diyan, eh may delivery ba ng kwan diyan, graba sus mariwa. tabi ha, so iyan tabi ang kwan an sa tuya sa naman na pag atid-atidanin maray tabi ha, ceremonial na sa naman po iyan, parte ka itong so kabilugan kan istorya na mangyayaring an absence, ah, pigahalata kung igwang makuha ang grupo pa ni Governor Noel na any legal grounds man to forestall, to avert ining final ceremonial process na sa naman na ini na pagsumpa man ni Vice Governor Greg Slagman bilang gobernador and the kinatawan Glenda Ongbunggaw bilang vice gobernador. Absence of which, diretso po ang dalagan kan proseso niya to digdi sa satuyang nasyon. Ano? Joshua, sarong report pa, halik dyan sa luwas. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan kabay. Ito ay tanin balita si DAL 35, Regional Director Isko Escobar. Kung naamabot talaga ngayon na altaw si Secretary Penor Abalo para personal na isirti ang risk of execution ng mapalusad sa pwesto si Gobernador Noel Rizal at sinama isa katman bilang bagong gobernador si BC Gobernador Edsel Greg Slagman. So sa ngunyong tabi, Sir Pio, sigun man si Escobar sa pakipag-ulay sa baya telepono na gayon man pa amin na update sa inda kung halimbawa o kung gayon man siya itubawa man sa inda order kung halimbawa sindama na ipa-implement ka na o ng pita ng writ of execution. Mm-hmm. And sa ngunyong tabi, Sir Pio, yung retarigin sa office na ni Kandia LG Region 5. Mm-hmm. And wala may ngunyong dito si RG Escobar sa iguanin na importanteng piglakaw. And iyon siya nasa naman na informasyon baya pakipag-ulay sa saya sa telepono. So, sa full pa, Sir Pio, medyo alaba pang halat-halat kung ano na magiging masunod sa mga update manangod sa mga informasyon bigi sa Capitolio Provincial. So, halatunta sa naman ang ganda, nasa schedule na yan kini SILG, ano po? Data easy, yes. Sa iyang schedule ko. Ano mataigo pa ng mga pinag-asikasong importante of equal import, kumbaga. So, halatunta lang, anytime nun yan, sa mga maabot na oras, sa mga maabot na daw, anytime, sa indang discretion na yan ta. So, decision baga kan COMELEC is specific, very specific, the Secretary of the Interior and Local Government shall implement the order. Yes. Not, so, unless, yes, not unless na i-delegate man ni Secretary Benhor kay Director Escobar. Roger, sa ngunyan na ipamaning araw ka na delegation. Kaya, madepende na kay itong sa mga pigpapaluwas niya itong informasyon, that is not final, ano. Pwedeng magbago yan. Depende sa sitwasyon man na nahahampang ni Secretary Benhor Abalos. Okay? Yes. Nakadepende na kay Sec. Abalos, tabi. Okay. Okay. So, mga dagdag na updates, tabi, Sir Pio, halibig sa office na kan DILG Region 5, Joshua Bilo, DCGD. Salamat, Joshua, sa istorya halidyan sa DILG Region 5. Tingog Kanbanuan. Sa pangarang kambilog na fuerza, salamat kan sa idu pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Meantime, Tingog Kanbanuan po ini. Bye-bye. Mabulta kita sa programang PhilHealth. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanuan. Salamat kan sa indong pagantabay. Abangan ang mas